That's all. Tomorrow night, we are making a concept, Dubai concept, at Zendix, avek DJ Esam, live for 1 hour. I'll be in house. Join us, the Zendix family, at Zendix as from 10:30 to a great party, a party that if you miss it, if you miss it, zot rat sa, zot rat the best party ever in Mauritius at Zendix. See you tomorrow night with the best and the best. Cheers, love. Fini rant Moris, deza arive a Moris. Espere demin swar nou trouv zot tou a Zendix. Zendix, mwa mem, Ibrahim. Pe vini apre enn gro lepok, pe vinn fer enn gro ravaz dan Moris. Espere nou zwenn zot tou laba. Tou bann fans, tou bann siporter, tou bann kamarad, seki ankor rekonet mwa. Nou zwenn demin swar, Zendix.